Нөрүөн нөргүй буоллун Илин сурунаал каналын көрөөччүлэр. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр саха кэнники кэмҥэ биллэр прозаига, суруйааччыта Анатолий Слепцов. Анатолий кэпсэтиибитин литератураттан саҕалыахха. Эн бастаан Бастакы айымньыгын хаһан суруйдуҥ этэй уонна бэчээккэ тахсыытын кэпсээн ааһыахха эрэ, ахтан. Оттон бастакы суруйуум эмиэ күһэйии быһыытынан курдук этэ. Суруйар оннук суруйары сатыырбын билбэт да этим. Туох Тааттаҕа Араҥас сулус диэн түмсүү баар этэ дии. Биллэр түмсүү этэ. Ол онно чилиэнинэн сылдьар коллегам Мария Алексеева билиһиннэрбитэ. Онно биир сыл 2000 хас кэтэй? Үс кэтэ дуу? Онно түөккэ этэ онно туох Ряс Кулаковскай суолунан диэн туох Кулаковскай тоҕуһун сыла быһалаады төрөөбүт. Онно сатыы барабыт диэннэр ол араҥас сулус эр дьонноро бараары туруммуттар онно быраас наада дии миин дьабардахтара дии. Онон дьэ сылдьан кэлэн баран туох бу сырыы түмүгүнэн кинигэ таһаарабыт хомурунньук онно ким тугу хуруйбутунан кыттыһаҕыт диэн буолбут онно миигин ол энэмиэ баар этин суруй диэн буоллаа дии. Онно ол 2004-тэ суруйбутум диэн бэйэм ааҕабын. Онно туох туһунан суруйбуккунуй? Атынна хаамай моһугурбутум диэн били оскуола нууччалыы үөрэннэм дии. Онно дьонум бары хахалыы суруйаллар, ону мин соҕотох нууччалыы киирим диэн мин хахалыы боруобалаан көрбүтүм. Уонна туох тугу эрэ суруйбутум бэйэм да өйдөөбөтөм тугу суруйбуппун кэнники ол Александр Постниковка көрдөрбүппэр бу туох проза хаамыы уустук көрүҥэ эссе диэн буолар диэбит. Оннук буоларын да билбэт буоллаам дьон айан туһунан туох айаҥҥыт туһунан просто айан туһунан Онно оччоҕуна ол онтон ылата ийэни мин ити көрдөхпүнэ айымньыларын философскай хайдар хабааннаахтар. Хайдар киһини толкуйдатар, ити кэнники да кэпсээннэрин. Уонна оттон ати эн оччолорго балыыһаҕа үлэлии сылдьаҕын, хирург быһыытынан. Сөп. Онтон дьэ хайдах халгыы Атын Суруйуохпун сөп эбит дии санаатыҥ дуу? Суруйан онтон ол бастакы хомуурунньукка таххыбытым, онтон иккис хомуурунньук тахсар диэн буолбута. Онно дьэ материалла бэлэмнээ диэбиттэригэр как раз ол же Александр Постников үһүс палата үһүйээннэрэ диэн кинигэлээх этэ. Ону ааҕан бараммын туох оччо сөспөтөҕүм били балыыһа темата хит арыллыбатах курдук санаабытым онно балыыһа темата миэнэ диэн курдук санааттан чэ бэйэм олохпуттан иэн хайам түмэммин хаста кэпсээн суруйбутум. Ону ол иккис хомуурунньукканы кыайан киирбэтэҕим ол араҥас сулустарга. Инньэнэн туох ол кэпсээннэрим хаалан хаалыах курдуктар этэ. Ону кэлэммин ыалбар норуот маастара Бүлүүтүн сарыалга кэлэммин ытамньыйабын. Бу араҥас сулуста сиэтилэр аһаатылар туох хомуруйньукка киллэрбэтилэр диэн ону киһим онно этиигиллэр бэйэбит таарыхая диэн. Инньэнэн туох көмүргэ кэпсэтэн хаччатынан мин ыалларым көмөлөһөн дэриннээннэр 500 экземпляр кинигэ таһаарбытым ол бэйэм гинэ аҕыйах буллай материалым Оны кыратык эттээх оҕус оҕороору аҕам туох уруйууларын ийэбиттэн көрдьөөн ыламмын тэҥнээн көрбүтүм дьүөрэлэһэр курдук санаабыт инньэнэн холбоон икки киһи кэпсэтиитин курдук оҕороммун таһаарбытым ону таба көрөннөр эдэр суруйааччылар мунньахтары Гаврил Андросов кытыннарбыт ол кинигэни онтон дьэ ол хаҕаланан бардаайы Онно чолога ити эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар Эйигин бу саҥа аат диэн сыларыйыта диэн сыларыйыта диэн ити Баһылай Харысхал ыйын олус хайгыырын өйдүүбүн. Уонна эн была бу биир туоххун ааҕаары гынабын. Киһи дьон сүрэҕэр суол хаалларар буолан киһи дэнэн эрдэҕэ диэн ити бу суруйааччы билиҥҥи кэмҥэ кини суолтата, оруола туохханый саха суруйааччытын эн санааҕар? Онтон үөрэммит литинституппар туох диэн этэллэр биир өттүнэн урукку курдук били инженеры человеческих душ игин диэби курдук туох өйдөбүл үһүттэ иһимэрийдэ диэн бэстилиэнэй маннык хуруйааччылартан ыйан кэрдэн биэрээччи Солженицын этэ онтон ыла ол хуруйааччы санаатын ким даҕаны чугастык ылыммат игин диэн этэн кинилэр оннук үөрэтэллэр этэ атын өттүнэн булаан сорох критиктэр этэллэр дии туох Тургенев иннинэ барышнялар баалга уҥан таралай түспэттэр этэ диэн кини кэнниттэн ону хаҕаламмыта диэн ону иһин киһи хуруйааччы айымньыта бу общество туора иһин биир дьайыы оҥорор баҕалаах. Ону билиҥҥи бу хайда эрэ ааспыкка ол Андрей Савичтыын кэпсэтэрбитигэр эмиэ туох диэн баар этэ дии классиканы ааһан модернизм кэлбитэ, онтон постмодернизм, онтон билигин дьэ туох кэлэрий диэн. Ону мин классика төннөрбүт буолуо диэбитим, онтон иккиэн мөккүһэн бараммыт метамодернизм диэххэ диэн онно термин толкуйдаабыппыт баар этэ. Вот, ону хим биир литература норуот өйүн-санаатын түмэр буллаайын. Онтон туох диэн этэллэр дии, олох хоруллубатах өрүттэрэ түгэннэрэ уһуохтар барыта былыр-былыргаттан хаста эмэ төхтөрүйэн хоруллубута диэн, только хас биирдии көлүөнэ иһин биир көрүүлээх туора атын этиилэрдээх ол били историян даҕаны уларыйыыта норуот өйө-санаата уларыйыыта даҕаны онно дьайан маннык туора түмэр түмүктүүр дуу эбэтэр бигэргэтэр дуу айымньыны иһин биир киһи уһуруйар быһалаах диэн. Анатолий ити литературнай институкка үрдүкү литературнай курстарга киирэн үөрэнэн бүтэрэн кэллиҥ. Итини элбэх киһи соһуйбута. Бу хирург, врач эмискэ бэйэтин идэтин уларытан бу литературнай институкка киирдэ диэн онно кэпсэтэллэрин истэр этим. Этэ интегин эн туох дии санаантан инник быһаарыммыккыный? Хорсун санаа курдук мин ону өйдүүбүн. Онтон оннук да буолуо били иннибэр туох күүтэрэ биллибэт эйгэтэ буоллаа дии. Онтон бэйэм идэбинэн били выслуганан пенсия тахпытым. 15 сыл үрүҥ харахпа өрө көрбөккө дэриэбинэ ол хирурдаан бараммын пенсия таххан баран хайда эрэ туора иэһи туолбут курдук санаа үөскээбитэ биир өттүнэн иккиһинэн буллаана хайда эрэ санаабар хуруйар темам бүтэн хаалбыт курдук этэ барытын этэрбин эттим өссө тугу хуруйуохпун сөбүй диэх курдук эмиэ тут кризис курдук буолуу творческий били санаабар дьон барыта мин курдук ото дэриэбинэ олоҕо бары оннук олороллор онно ол кинилэр кинилэри этэргэ дылы туора атыны көрдөрөр соһутар туура хатаан кыайан суруйар кыам суох курдук буолбута онно ол былыргы сэбиэскэй кэмҥэ баарын истэр этим буоллаайы ол высший литературный курс диэн интернетинэн көрдьөөн көрбүтүм баар эбит ону дьэ боруобаланан көрүөххэ диэмин ол материалбын ыыппытым онтукам туох нууччалыы материал буолуохтаах буоллаа дии. Онтука миэнэ нууччалыы биир эрэ кэпсээн баар уонна түөрт биэс тылбаас ким Владимир Андросов биир дойдулааҕым бэйэтэ тылбаастаабыт кэпсээннэрэ баар этэ. Ону олору ыыппытым, онтукам тиийбэтэҕэ. Онон оҕордохпүттэн нууччалыы суруйбут хоһооннорбун онно хос сыһыарбытым ону көрөн баран чэйим поэзия алыахпыт үһэп диэн поэзия киирэн хаалбытым онон тахтыйан баран ол проза көстөҕүм не Алат оскуолаҕа сылдьан хоһоон суруйар этиҥ. Вот оскуола бүтэрэрим хаҕана үтэ буолуо хуруйан үрдүкү класстарга. Хаҕалаан испитим этэргэ туох буоллаа Ханаа туйуллуутуттан диэн оннук маннык хайаабытым сылдьар этэ ону баҕар сэҥээриэхтэрэ диэн ыыппыппытын хим поэзия бастар диэбиттэр буоллаах. Онно киирээм. Онтон дьэ үөрэххэ киирдин. Аха. Онно үөрэтээччилэр кимнээх этилэр курскар? Отон маастарбыт Михаил Попов диэн ити Москва журнал редактора бэйэтэ Белоруссия киһитэ. Кэнники хас да кинигэни эмиэ таһаарбыта. Бу кини халайар семинар этэ. Неделяҕа неделя аайы вторник аайы бэйэ-бэйэбитин ырытыһабыт. Ону барарбар били хэбиэскэй кэмтэн биир да хаха киһитэ онно барбатах буоллаа дии. СССР ыһыллыаҕыттан. Инньэ онно үөрэнэ сылдьыбыт дьоннортон Николай Алексеевич Лугиновтан уонна ким Калитинтан Николай Романовичтан ыйыта сылдьыбытым. Туох тэриттэн туохха үөрэтэллэрий барарым көдьүүстээх туһуохту диэн онно Николай Алексеевич төрүт барыма диир. Онно тугун преподавателлэр бары западниктар ФСБ харандааскалы уннарга хып буолуон Онтон тем буолбут онтон ол Калитинтан ыйытар буллаам барар тоҕостоох туһуохту диэн туохха үөрэтэллэр диэн хайаан да барыаххын наада ханаммыт буллаххына биһиги дьэ бары да сааһырдыбыт биһиги кэннибититтэн литературнай үөрэхтээх киһи хаалымаары гынна бар диэн онтон мен оччотооҕу толкуйбунан этэргэ дылы иһин биоһунчуга чугаһаан да бараммын өйдөбүлүм диэн чэ литература диэн хадары нуучча тылын маннык придатага курдук өйдөбүллээх хадары туохха үөрэтэр буоллахтарай диэби курдук толкуйдаан тиийдээн дьон тукум төрүт атын туох таһым атын эйгэ буола хаалла туох Ол атын диэн ити туохханый холобура? Онтон Үөрэтэр ньымалара, кэпсэтии, именно литература диэн туспа ити Ото аан дойдуга хоҕотох институт курдук позиционируйдула дибээлери. Оҕотох институт. Онон литература диэн били мин бэйэм чэ ол үөрэммитим тухары өйдөөбүтүм диэн литература маннык баар эп тука кини атын-атын тылларынан эрэ этиллэр. Холобура, хаха литературата диэн ол туора туспа предмет тутуохту буолбатах. Литература уопсай дьон баайа дуола буллаа дии. Ол тахсыыта эрэ тылынан арахсар диэн өйдөбүлгэ кэлбитим бэйэм. Холобура, ити жанрдар, композиция диэн иһин бары майгыннаһар буоллахтара диэн этэҕин. Ол ол техническэй өттө буолла. Уопсайынан өйдөбүл быһыытынан бу эйгэ быһыытынан литература диэн киһи общество баарын тухары баар. Кини менталитетыгар дуу, кини өйүгэр ханаатыгар дуу, ону ол тахсара атын-атын тылларынан тахсар буллаай ханаабар. Ол маннык русская литература, английская литература диэн просто били тылын көрдөрөн иллюстрациялаан эрэ ааттыах хоһо литература бэйэтэ биир улахан кэлимсэ өйдөбүл диэн. Оннук түмүккэ кэлбитим бэйэм. Интэриэһинэй. Холобура, ити туох буолан, ну, элбэх теория бар дии, литература сыһаннаан. Холобура, социальное поле диэн Бурдье социолог тугар Оробуна эн ону этэн таһаардын дии. Бу биир туох буолла дии, кырдьык литература диэн биир эйгэ. Ол иһигэр суруйааччылар бары сылдьаллар. Бары араас тылынан суруйуохтарын сөп, араас хайысханан интэриэһинэй. Онтон дьэ бу саха литературатын оччотугар эн билиҥҥи көрүүгүнэн туругун эдэр эдэр да диэн буотах упсунан саха литературатын билиҥҥи туругун туһунан санаа. Онтон биһи литературабыт атын дойдулар генериттэн туох туратата суохту хаалынньаҥ ду туохту диир хатаммат мин санаабар итэҕэспит диэн бу бэйэбит испитигэр хаатыйалана сылдьар таһыгар кыайан таххабат ол ону хайда эрэ хамсатан кыах биэрэн хайыахха наада билиһиннэриэххэ наада мин санаабар вот это холобура киинэбитинэн көрөбүт дии ити миэхин биир литература тирэнэн ити киинэлэрбит таханнар ити фурор буолла общероссийскай туох таһымнаах ону ол иһин. Бу кинигэ туох тылынан тахсыбыты атын омуктарга тиэрдэргэ тылбаас иһин сайыннарар ол наада мин санаабар. Уонна критикабыт биһиэхэ мөлтөх. Баарынан баар гынан баран хайда эрэ манык сүүрээннэри ыйан манык чопчулаан биэрбэт диэн бэйэм көрөбүн. Туох холобура нууччаларга били туохтар неореализм иин диэннэр критиктэр бу маннык бу кини онно хоруйар бу кини манна хоруйар диэн туох баар киэрэ да буолу гынан баран иһин биир ааҕааччыга өйдүүрүгэр туох эрэ били бэйэтин баҕатын толороругар ханнык эрэ кинигэни ааҕын баҕарарыгар бу чэ нон-фикшн дуу бу неореализм дуу бу туох туону критиктэр сүрүннээн биэрэллэр буллаа дии санаабар. Она онно ол кинилэргэ били бэйэ-бэйэлэрин маарыннаспат да дьоннор онно киирэн хаалаллар ол биир холобура хуруйааччы бэйэтэ мин бу темаҕа хуруйабын миин кытта биир буол диэн кимиэхэ бэйэ-бэйэлэрин кыайан тахабаттар ону именно ол хөрүннээччи критика баар буолуохтаах санаабар. Вот ону уопсайынан то кэнники билии туох диэн баар дии Кастанеда курдук неомифологията айыаххайын бу хаха итэҕэлинэн итэҕэлиттэн тирэнэн диэн ону ол эмиэ ыарахан боппуруос биһи омукка дии саныыбын ол чабаҕар индиэстэр били этэргэ дылы үрэллибит ханааларыгар иннэригэр ол эмиэ как баҕар протестнай дуу эбэтэр хине биир буоллун диэбит курдук баҕар хаҥан айан таарыахтарын син буолуо. Биэхэ улаана хаддар ол хатаммат ми ханаабар. Ол туох диэн этэллэр дии ол хаҥа мифологияны таһаараммыт дьону соһутуохха эмиэ кастан курдук аан дойду аатырыахха диэн оннук ми ханаабар биэхэ билин кыллыбат. Ол да буоллар, оттон ити литература тиэтэрин курдук ити араас хайысхалар сахалыы тылынан бааллар дуу, эн санааҕар? Хин эн хин биир ааҕар көрөр буоллаан дии. Мин көрдөхпүнэ биһи омукка классическай айымньы классическай стиль туох сүрүннүүр уонна усанын норуокка этэргэ эппиэт булар санаабар. Ол хайдах модернистскай тугу били туох диэн батта классика диэн холобура хуруйааччы айымньыта уонна ааҕааччы үс туох барыта биир темаҕа мунньустар эттиктэрэ диэби курдук буллаа дии. Онтон модернизмын буллаҕына ол хуруйааччы уонна текста ааҕааччы онно наада тоһуох диэби курдук. Онтон неомодернизм булана бу текст бэйэтэ эрэ баар. Хуруйааччы да ааҕааччы да онно хуох диэби курдук. Ол оннугу хаха тугур айар мин санаабар эмиэ уустуктардаах. Менталитетыгар даҕаны тылбыт даҕаны онно хайдах эрэ эппиэттэспэт курдук мин санаабар ыарахан. Сөп, ну реализм чугас курдук. Реализм уонна классическай классическай хайысханы. Сөп. Онто ити литературнай институкка үөрэнэ сылдьаҥҥын эн Москва журналга айымньыларын тахсан тураллар бэчээттэнэн. Дьэ, ону хайдах ылыммыттарай? Редакциялар, ааҕааччылар диэххэ. Ол атаа хантан үүнэрэ көстөр була. Ол биһи Поповпут ол мастербыт били семинар аайы туох били айымньылары ырытар буоллахпыт дьоно барарбар ол Николай Алексеевич алҕаан ыыппыта. Барарга ханаммыт улахан үчүгэй уонна били семинардарга ырытыыга куруутун киирэ сатаа диэн. Ханна быыс хайаҕас булла даҕаны бэйэн айымньыгын анньан ис элбэхтэ ырытыллыаххын наада. Иньэ ону кини тылын ылынарбын ол тиийэн Ол икки сыл тухары биирдэ даҕаны ырытыллыбатах однокурсниктарым бааллар этэ. Куттананнар биэрбэттэр бэйэлэрин гиэнин. Ону холобура аныгыскы вторника кими ырытабыт диэн була барахан ату олдохторон илиби уунабын дала мин биэрэбин диэминне хэттэтэ семинарга ырытыллыбытым. Онно ол ырытыыга кини көрөн бу биһи журналбыты бассыын хөбөбүтигин диэн ол таһардаҕа дии. Онно ол Быков мыс кэпсээммин ол туох кинилэр ол Москва журнал 60 сыла туолуутугар күрэх тэрийбиттэрэ кылгас прозаҕа онно. Бу мантыкайгын биэрэн көр механаамар миэстэлэһиэн сөп диэн кини эппитэ онно этигиллэбитир биэрдэҕим дьон кыдьы бастаабытым ол 334 киһи кыттыбытыттан Быков мыс А, именно кэпсээн. Онтон редакция ол кэнтэн Арсений бириэмэтин түһэрбиттэрэ дии. Быков мыһы. Вот, ол Арсений бириэмэтин мин бэйэм кытыннаам. А, бэйэҥ кытан. Туох күрэххэ бэйэм ыыппытым били тахсыбыт айымньылар күрэхтэрэ да буолла бэчээттэммит. Инньанан ол Москва журналга таххыбыппынан туһанаммын ол жюри Москваҕа баар, ону эмиэ ол учууталбар звоннаамам бу дьоннорго икки экземпляр биэриэн до конкурска кыттаарынабын диэммин кини биэрэн ол бастаабытым буллаа Сөп. Онтон бу кэнники кэмҥэ эн ити суруйар айымньыларын сүрүн темалара туохтарый? Бэйэн сүрүн идэҕин медицинаҕа чугас дуу? Отон билигин үлэлии сатыыр темам туох кинигэбин ол били литературный институкка үөрэммит дипломнайбын таһараары үлэлэһэбин. Онтукайым ол 16 сылтан кыайан таххыбакка сылдьар. Онно тугу былаанныыбын? Эмиэ хаҥа сүүрээн буолар дуу кэпсээнинэн роман диэни боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын. Онтукам аны туох итэҕэһэ буолар дуу, наоборот үчүгэй буолар дуу туох ньуччалыы сахалыы варианнарын оҥорон таһаараардан оччоҕуна тыл эмиэ ол герой курдук буолар диэн тыллар кирбиилэри тугу булабыт тутуу сүтэрэбит дуу оннугин өйдөөн көрөр киһи булан ылыа диэммин бэйэм баҕа санаалаахпын. Биир тема, уонна кылгас-кылгас кэпсээннэр да? Аха, оттон ол дипломнайбын көмүскүүрбэр оппоненнарым туох диэбиттэрэ бу кэпсээннэрин атын-атын сюжеттаах, атын-атын геройдардаах гынан туора сүрүннүүр биир линия баар диэн. Онно ол линиятын таба тайаннахына ол роман да буолуон сөп диэн. Ону кинилэр этиилэрин ол толкуйдаан бараммын боруобалаан көрүөххэ диэбин. Ону Ол линия тугуй темата? Отун туох диэн буолар оттон аныгы кэм киһитин чэ санаата тугун ньыматын туохтан булбутум били Довлатов кинигэтэ баар дии чемодан диэн Онно кини хайда эрэ мин бэйэм соччо ылымматаҕым аан бастаан маннык һылтах булан кэпсээннэри маннык холботулаабыт курдук. Ону быыһыгар били туох эрэ издательство редакторыгар сурук суруйар дии. Бу маннык маннык бу кэпсээммин Сэбиэскэй Ойуустан бу маннык микрофильмынан аҕаллылар, туохтары кистээннэр, ону дьэ бу хайаамын эйиэхэ ыытабын диэн ону кэпсээнэ барар онтон алгыы эмиэ дьэ ким эрэ туора аҕалла оннук оннук сибээскэлээн кини таһаарбыт ону инник курдук киһи хайыан сөп эбит диэн дьэ толкуй ыламын диэн Эйиэхэ Довлатов стилэ чугас это чугас диэн буолуо да просто Дара аахтахха баар буолуо билбэтим кини туга баар курдук Оттон ханыгу үлүһүйбэтээм просто толкуйдуу туохпут баар оннук буолуо. Төбөҕө уута диэбит курдук. Онто ити Быков мыс кэмиэтэн үөххэйин ити хайдах ити сюжет үөскээн кэлбитэй? Отон WhatsApp-ка хирурда группаларыгар төһө кырдьыгын билбэтим баҕар ханна эрэ атын дойдуга да буолуо. Ол туох рентген снима хацката кэлбит онно бу хетти уоныгар дылы төбөтүр иннэлээх сылдьарын оҕонньор билбэтэх диэн хоруйбуттар этэ. Ото дьиҥинэн интернеккэ оннук түгэн элбэх. Ону конкретно хаха ириэр оннук этэ диэн билбэппин. Ону ол туох оҕонньор били санаатын били алдьаныыта гинэ ол ханна эрэ харахпар көстүбүтэ уонна туох манна ол дьиҥнээх чыаҕы кытта көрсөн бииргэ айаннаан турардаахпыт Уус Алдаҥҥа онно кини бэйэтэ документалист киинэ устар киһи бу биһиги Арктикабытын ииммитин эҥээрэр онно. Ол айаннаан иһэн эппитэ ол биһиэхэ чехтарга оннук туох баар диэн поговорка түҥкэтэх ири там где лисы желают друг другу спокойной ночи диэн ол хайдах өһүргэнэ санаабын хайдах оннук буолуоҕай кураанах хирдиэн оннооҕор туох кураанах буолар диэн ол оннук дьэ хибээскэлээммин бу маны хайда эрэ хуруйбут киһи диэн толкуйдуу сылдьыбытым онно дьэ ол снимок эмиэ буккуллубута чоннук хайааммын хуруйан таһааммытым. Онон ити интэриэһинэй эмискэ ити туохтии бастаан били ыалдьытты кэлэллэр эйиэхэ онтон ити эмискэ ити сюжет тахсан кэлэр уонна ити хайдара ити Чурапчы көһөрүлүүтүн кытта сибээстээх буолан тахсар дии ити Ото ханарытан этии курдук киллэрбитим хоруйан именно бу онну буола турар диэн буолбакка. Отон уопсанан айымньы бу олох тугуттан көстүүтүттэн чуть үөһэ сылдьар буолуохтаах буолуо мин санаабар. Холобура бу бу манна буолбута диэн эмиэ биир привязкалаан кэбиһии кэпсээни кыаратар курдук этэ. Идеята булан онтон били дьон хордоммут сиргэ кураанах сир хуох диэн ол санааны тиэрдээрибин оннук компоновкалаан оҥорбутум. Сөп, аха. Онтон уопсайынан ааҕааччылар оттон саха дьоно туох дииллэрий ити кэпсээҥҥин? Иннэ дьэ эмиэ мөккүөр мөккүөллэр буолу. Ылынар ылыммат баар били эмиэ этэбин дии ол менталитеппыт биһиэнэ кыратык атын соҕус ол дьэ аньыы даҕаны ол оҕону өлөрө сатаабыттар дьэ сахаҕа оҕо хаҕа күндү уһуох дьоннук маннык диэн эмиэ этэр дьоннор бааллар ну то детдомнары баран көрүнэ диибин төһө оҕонно хаха оҕото баарый дуһуоҕуй дуу оннук позициятын эмиэ онон ол кэмҥэ биһиги суох этибит буоллаа дии ол көлүөнэ эрэй муҥуна муҥа биһиэхэ биллибэт туга ааспыттара. Ону кинилэр хайдара били оҕолорун көмүскээри курдук эсэ өйдүөххэ сөп буолтахта. Төрөппүттэр. Этэргэ дылы били инники кыһалҕаттан кинини ыарахан олохтон. Этэргэ дылы манны хордонуохтааҕар өлбүт ордук диэбит курдук чэ ити эмиэ туох оҕус мөккүөрдээх оҕус боппуруос миэхэ даҕар ааҕааччы хайдалынна именно ити кылгас кэпсээн тугун мин ол иһин ордоробун били туга иэнэ ис иэнэ киэҥ буолар диэн дьиннээхтии ырытар толкуйдуур киһи бу хуруйааччы тугу этээри гыммытын өйдөөтөҕүнэ бу мин кинини биир санааҕа сылдьар эбиппин бииргэ толкуйдуур эбиппин тэҥҥэ бу кинини кытта бу айымньынан тэҥҥэ айаннаатым диэн кинини дуоһутар уонна то хуруйааччы чугаһатар буоллаа дии ону холобура мин биир нууччалыы кэпсээммэр ол эмиэ бүтэһигэр түмүктүүр тылбын маннык быһааран сноска оҕолбутум маннык киинэ баар ол онтон ылыллыбыт тыл игин диэбит курдук онно учууталым эппитэ маннык сноскалыыр наадата суох эйигин өйдүүр ааҕааччы бу мантыкаты маны уже билэр диэн ону инник сноскалааҥын наоборот сымсатан иһээн диэн бэйэн ааҕааччын именно бэйэн ааҕааччын буларга бу биир тыл биир этии ол туох эйин ситимнии буолар диэн Только дьэ баар оннук буолуо. Ача Анатолийан билин икки тылынан тэҥҥэ уруйан хахалы. А, оннук. Токона киирэрэ эмиэ чэ туох Иэйии хайдах кэлэрий диэххэ. Хуох, иэйии диэн буолбата просто кимиэхэ ананарынан холобура чэ бу бэйэбит испитиэр баары атын омук өйдөөбөтүн хахалыы хуруйар ордук диэбит курдук санааттан хуруйабын. Онтон бу бу маны бу барыбытыгар баар диэх курдук буоллаҕына түнүүччэлии хуруйааччы. Онтон сахалыытыгар уустуктардаах миэхэ били бастакы айымньыбын хиэстэрэлэрбэр аахтаран редакциялатар этим. Редакторым суох. Сүбэлэтэр киим суох. Ону сахалыы оскуола сахалыы үөрэммит кыргыттарга аҕалманы ааҕан көрөрө диэмин ону кириин хараҕын көрбөккө уураман баран хаалан ааҕан баран дьэ көннөрөллөр онтон аҕаланнар биэрэллэр ону көрөн сөбүлэспит өттүбүн көннөрөбүн онтон атын киһиэхэ тиийэмин биэрэбин оннук хаста даҕаны редакциялатан. таххар этэ. Онон конечно, ми билиҥҥи ол үөрэнэн кэлэн бараммын ол урукку кэпсээннэрбин көрөммүн эмиэ сыыһата элбэҕин булабын. Били композицията эгин туох этэргэ дылы уже киһи көрүүтэ атын буолар эбит. Тылы туттуута тугун сюжетын сайдыыта гинэ хадара оччолорго интуитивно суруйар буллааммын. Билиҥҥи харахпынан көрдөхпүнэ кыратык уларытыйбыппын диэбит. Сөп сөп. Уонна оттон биир улахан туох буолла диэн олоҕун кэрчигэ медицинаҕа ананар. Аны бу үчүгэй баай тыллары эппиккин ити интернекка хомуйбуттар эбит. Аттыбар сылдьар биир идэлээхтэрбин көрдөхпүнэ, туох эрэ ураты күүһү сүрэхтэригэр илдьэ сылдьар дьон эмчит буолаллар быһыылаах дии саныыбын диэн ити дьэрэ эмчиттэр тустарынан. Эн ити Тааттаҕа үлэлиигин саҕалыыгын, онтон үөрэнэн кэлэн баран эмиэ эмчит идэтигэр төннөн ити хоту улуустарга үлэлиир ыттын дии. Тун туох уопсайынан ити кэрдиис кэмнэр диэбиккэ элбэҕи уларытататтылар быһалаах олохпор уопсайынан Уруккаттан даҕаны наар дойдубар Тааттаҕа төннө турар этим. Ол оскуола кэнниттэн СПТУ-ну бүтэрэн бараммын дойдубар кэлэн үлэлээбитим, армия кэнниттэн дойдубар кэлэн үлэлээбитим, медучилищены бүтэрэн баран эмиэ дойдубар кэлэн үлэлээбитим, мединститут бүтэрэн эмиэ дойдубар кэлэн үлэлээбитим. Онтон дьэ ол литература өттүнэн хайдаары баран бараммын үлэм миэстэтэ сүтэрэн истээм дии. Инньэ хайыахпыный ол хоту улуустарынан барбытым. Дьонно баран бараммын бу хахау сирин ыныктааха киэҥ дойду эбит диэми дьонно хаҥаллайамын бу үйэҥ арын олорумман диэби курдук. Били бастакы бара иһирим Өймөкөөн этэ. Онно массыынанан таксинан биир суутка айаннаан тиийэн үлэлээн маамын төттөрү кэлэрбэр эмиэ таксинан кэлбитим. Ону мен ханаабара Өймөкөөн кыйыраах хаамай бутун сир сир кытыыта сир түгэҕэ диэби курдук ханаабар этэ. Онтон аны Орто Халыма туох үлэ көстүүтүгэр барбытым. Онно самолетунан чаас, икки аҥаар чаас иһи көрөн тиийэн түһэн үлэлии сырыттаам. Хим би ханаабар Өймөкөөн ыраах курдук. Орто Халыма үлэлии сырыттым, онтон саан рейс наада буолбутугар саан авиация диэбин. Самолет наада дьонно. Алта чаас сапсынан тиийэ диэбит. Дьэ биирдэ ону бабат диэн. Ынырык тараах ирдулар. Били туох чех самолет, кыра самолет. Кыра самолет. Ил-410 ол өссө туоха ол Өймөкөөҥҥө түһэн заправканан тиийэр диэн буолбут. Онно дьэ ол соһуйбутум баар этэ. Наһаа да киэҥ дойду эбит диэн аҕай эрэ. Онно ти эн дьон олоҕун билс тон ити үлэлиһирдэн көрөҕүн да билсэҕин туора сюжеттары булбутуҥ буолуо да суруйаргар. Атын ол хоту барарбар иин ымсыыра дьоннор эмиэ бааллар этэ. Ол дьэ сюжет бэйэтэ буларым буолуо дьоннук маннык диэн. Оттон биир өттүнэн кыдьык бэйэбэр хонун хоҕус Гынан баран туох диэххэ эбий хоту сир дьоно эмиэ хайда эрэ хораҕарды тыйыс соҕус буолаллар быһалаах. Били этэргэ дылы быстах кэлэн ааһар киһиэхэ мин олоҕум тоҕо эбиискэ буолуохтааҕый диэбит курдук хайда эрэ өйдөбүл хайдах тунаһааннык ол ирэ-хоро дьэ бу маннык диэн арыллыбаттар арыллыбыт киһи аҕыйах этэн то мин бэйэм да оннук наһаа барытыгар орооһо сатаабатаам то бэйэм хайдах тугу көрөрбүнэн көрөн үлэлээн хамсаан кэллэм оннотон туохха ол Верхоянскайга эмиэ баран үлэлээбитим онтон Эдьигээҥҥэ үлэлээбитим Онтон дьэ кэмниэ кэнэҕэс бу куоракка кэлэн олохсуйан. Билин куоракка олохсуйан. Сөп. Онтон Таатта эйиэхэ дойдуҥ биир тылынан туох диэххэ сөбүй? Хайдах саныыгын, таптыыгын дойдугун? Биир тылынан кыайан эппэтэ буолутун. Этэбин дии ол курутун төннө турбут дойдум. Оннотон оҕолорум иин кииннэрэ түспүт сирэ буоллаа дииннэн иһин биир бэйэм даҕаны кииним эмиэ да инньэнэн иһин биир сибээспин быспаппын. Тарда турар төрөөбүт дойду ахтылҕан. Уонна ити бу бэйэн дьонуҥ сэргэҥ туһунан ахтан ааспаккын ээ. Мин билэрбинэн аҕан эмиэ бэйэтэ айар кыахтаах суруйар киһи этэ буоллаа дии. Кини мелодист этэ. Норуокка мелодист быһыытынан бэйэтин кэмигэр биллэн ааспыта. Отон мин хэттэ хаастаахпар өллөө дии. Инньэнэн үчүгдүк ол өйдөөбөппүн киһи быһыытынан так пластинкаҕа уһуллубут ырыаларынан игин хадыр куолас курдук эрэ диир курдук уонна отон ол бэчээккэ таххыбатах айымньылара кинилэр ол ийэбэр хаһааска ыһыппыттарын ол буламмын ол оччотооҕу кини санаатын билиҥҥи санаам дьүөрэлэһэр эбит диэмин онно сыаналаабытым бэйэм. Оннотон дьиҥэр кини тон режиссер даҕаны этэ, артыыс даҕаны этэ, конференция даҕаны онно мас ууһа эмиэ үчүгэй этэ. Бэйэтэ оҥорбут ыскааба баар биһиэхэ дьиэбитигэр туох этэргэ биир да тоҕоҕото суох мас тоҕоһунан туохтаан холбонон оҥоһуллубут. Онон көрдөхөттөн кыдьык мас ууһа эбит кини. Оны бэйэтэ ол 72 сыллаахха Ленинградка мелодия фирма баран ырыатын пластинка уһултаран кэлбит ону суос соҕотох ол айаннаан тиийэн аны эбиитин ханнык да инструмеҥҥа сатаан оонньообот нотнай грамота диэни билбэт тиийэн чэ ол анараа доҕуһуллуур баяниһыгар ырыатын тугун тэтимин игин тириэрдэн ол нуучча аккомпанеменнаах баянын уһултарбыта норуокка иһин тарҕаммыта. Кэнники аҕуһан төрөөбүт аҕуһан сылы это дуу оцифровкалаан диискэ таһаара сылдьыбытым. Ону мен тарҕанан бүппүтэ, ону биир биир дойдулаам эмээхин кэпсиир этэ. Сайын манна куоракка оҕолору ытан сиэннэрин ол холботторор үһү. Түннүгүнэн ол иһиллэр буллаа дьонно истэ хатта биир киһи таһырдьаттан киирэн баһаалыста истэбин дуо диэн олорон истэн мантахан барбыта хайалара эбит буоллун туоһуласпакка хаалбыппын диэн кэпсээбитэ. Онтон ийэм буллаана математика учуутала этэ. Билин баар тоҕуон түө саастаах туох отон бииргэ төрөөбүттэр хэттиибит. Мин бэстиэнэ хэтти соҕобун, кыра хаамай кыраларабын. Вот оннотон тугу кэпсиэхпин. Оттон бэйэҥ кэргэниҥ, оҕолоруҥ? Оттон кэргэним быраас эмиэ үс оҕолоохпут. Оҕолортон улахаммыт студент, уонна икки оскуола үөрэнэр оҕо. Эмчит үлэтэ оттон ыарахан бөҕө буоллаа дии. Отон Эһи иккиэн кэргэниҥ эмиэ эмчит эбит. Кини ханнык өттүнэн? Кини оҕо бырааһа. Оҕо бырааһа. То хаамай улахан охсуну улахан уолбут ылбыта диибин бэйэм били балтараа сааһыттан круглосутка детсадка биэрэн бараммыт иккиэн улус икки өттүгэр үлэлии баран иһин хаалар түбэммит баар этэ соҕотоҕун даҕаны ол дьиэбитигэр хаалан хонор иин этэ. Оннотон үлэбитигэр буолнайда биһин таһырыттаа дии. Эпэрээссийи турдахпына кэлэн халааттаах аттыбар олорор этим. Оннук улааппыта. Кыралар иһин туох оҕустук дьиэҕэ хыстан улааппыттар. Студент ханнык үөрэнэр? Кини биология барбыта. Онтон ол быраас идэтигэр биһи бэйэбит наһаа туох угуйа сатаабатахпыт ыарахан диэн биологията арай киниэхэ чугас курдук оннотун туга кэнники сайдар суола киэҥ туга салаата элбэх курдук мин санаабар быраас киининээҕи туохха 12 сыллаахха ити Леонид Рошаль диэн детский хирург баар дио кини ити общественный народный фронт хүннүнэн медицинская палата диэн тэрийээри форум тэрийэ сылдьыбыта. Онно хаха эриттэ хэттии буолан бара сылдьыбыппыт. Онно улахан заалга урун хас эрэ балтараа тыһыынча дуу, 2 тыһыынча дуу киһи мунньустан олорон онно интерактивный опрос ыыппыта. Маны туохтаах олорон кнопкалаах. Оны экраҥҥа вопрос таххар, онно куоластыыгын. Онно ол ыйытар ходите ли вы на работу с удовольствием диэн. Оны 70% да диир. Онтон аныгыскы вопроһа хотите ли вы, чтобы ваши дети пошли по вашим стопам? 70% нет диир. Эмиэ медицина диэн эмиэ туспа мода эйгэ. Оннук баҕалаа. Мына те Анатолий эн бу ааспыт сыл туохха барарыттын дии ти байыаннай госпитальга баран үлэлээн кэллин. Тонна ти ыарахан бөҕө буолла дии киһи өйдүүр. Ол туһунан эмиэ кылгастык ахтан ааһар наада буолуо. Онтон онно бастаан барарбытын хоччо маннык өйдөөбөтөм бэйэм туох дьэ сахалары эмтии бараҕыт диэх курдук эдэр эппиттери сахалар киһитэ атыннык эмтэнэн буллахтара дуу диэбит курдук утарылаһа ханаам киирбитэ онтон Тиийэн баран наадалаах эбит диэн өйдөөбүтүм. Били антаха дьыл уолаттарга кыдьык эмиэ көмө тирэх буолар буллаа дии. Этэллэр антах ханна да тиий барно барыты хахалар баалар онно бу эмтии быраастар кытары хахалар дии үөрэллэр көтөллөр этэ. Онтон ол онно барыым онтон эмиэ туох добровольно принудительный диэби курдук этэ. Били хирург уонна судмедэксперт сертификаттаах киһи наада диэн сураҕа хөппүттэрэ көрдүүргэ көмө буолар гына диэн. Онон тиийэн антах ол отделение неотложная хирургия диэн үлэлээбитим онно үлэм быыһыгар туох хүппүт уолаттары көрдьөөһүҥҥэ кытта сатаабытым. Ону икки командировка тухары биир эрэ киһини буларга көмөлөспүтүм. Ол эмиэ уустук вопрос эбит этэ. Эн төһөр сылдьыбыккын уопсайа онто? Ото иккитэ бара сылдьыбытым биирдии ый. Биирдии ый дии. Онно отун үлэттин биир өттүнэн эмиэ этэргэ дылы бэйэбин тургутан көрүү курдук буолла төһө ол байыаннай хирургия уонна дэриэбинэ хирурга төһө туох эбитий диэн көрдөхпүнэ эрэ бэйэбин ордук курдук санаммытым тояха атах эмиэ улахан балыыһа буолла инньэнэн бары специализациялаахтар ким эрэ туох ис-үөс киэнэ ким эрэ төбө нейрохирург төбө гиэнэ травма гин диэби курдук оннук биир халааны хайыылар баһыйаллар миэнэ улутун киһи төбөтүттэ таардылы этэ буолла ани онно эвакуационный госпиталь буолан эпэрээссийэли эпэрээссийэли Москванан Питерынан ыытан иһэллэр Халга эмтэннэр ол эпэрээссийэтин оҥордулар даҕаны этэргэ дылы сүрэхтэрэ миилэрэ онно ыалдьыбат биэни буллан онтон иккиттэн биири баһаарыллы эттэһэр буллахпыт дэриэбинэҕэ Иньээхэ дэрэ киһи наһааннык этэргэ дылы муостаах туйахтаах үлэлээбэт эбит дии. Киһи сылдьар эбит дии. Сөп. Онно ти ти барын эмиэ ыйтан ааспытым дии. Ити эмчиттэр үлэлэрин туһунан атын эн ити хорох кэпсээннэргэр бааллар дии. Онтон билигин ити хоту үлэлээбиккин, ити байыаннай госпитальга сылдьыбыккын, ханан эрэ эмиэ тахсара буолуо айымньыларгар көстөрө буолуо. Ато хоту сылдьыбыппар эмиэ кыракый аҕыйах кэпсээн таххыбыта. Ото бу Онно эмиэ уустук бөҕө буолла олох үлэ даҕаны. Оннотон эмиэ атын эйгэ били суол-иис даҕаны. Оннук даҕаны уонна дьон эмиэ өйө-санаатта этэргэ тылы-өһө даҕаны атын туга элбэх уратыта. Уонна били ыарыылара даҕаны атын диэбит курдук бу холобура Таатта иһинээҕэр онон атыннардаах курдук этэ. Онно госпитальга сылдьыбытым пока ну этэргэ дылы сыта түһэн наада быһалаах иҥэринэ түһэн баран онтон аҕай туора таххыы буолуо. Онтон онон туга били бааһырбыттар барыылара кэлэрэ кэлиилэрэ элбэҕэ бөх буолан кими этэргэ да элэҥнээн олорор инньэн киһи маннык тугу эрэ иилэ хабан ылан бу бу баар эбит диэн чочуйар туга суох курдук кэнники баҕар наартан нааны иҥэрэ түстэххэ баар туоратаххара буолуо. Оччотугар эн билигин биир эмчит быһыытынан үлэлии сылдьаҕын уонна литература айа сылдьаҕын. Аны дьэ хайата ордук чугаһый диэххэ сөп дуу, тэҥҥэ тутар ыарахан буотах да литература да суруйар да Ыарахан үлэ буолла. Ыарахан аха. Урут тута хуруйарым били сүрүн үлэбиттэн хынньана диэби таарыйа диэби курдук туора отдушина да буоллаа дии. Онтон билигин буллаана чэ хин хынньалан хоҕус үлэ сылдьабын инньэнэн хуруйарга арай кыах баар курдук гынан баран туохтаан онно хаҥа киирэ илик урукку туохтарбар үлэлэспитэ буолабын. Ону өссө тугу бэлиэтии көрбүтүм ол прозанан үлүһүйэр эрдэхпинэ били оттон бэйэм на отвлеченную тему диэн ааттыыбын. Били эссеистика курдугунан дьарыгырар этим. Туох хара ханаам киирдээн онно прозанан хуруйан. Онтон аны кэннигин хоһоон өттүгэр таһаарар хоһоонун таххар буолбутугар онтукам сүтэн хаалла дуу диэх курдук эми хайыы били отон хоһоонун кылгастык уонна ёмкайдык ылар буолан барытын таһааран иһин буола. Тэ билин да хоһоон суруйаҕын иһин биир. Ото хороҕор. Ото госпитальга сылдьаммын ол нууччалыы хаста хоһоону хоруйбутум ол били туоха хомурньукка таҕыста антологияда хабытай. Сөп сөп. Уонна тон туох Дойдуга таптал сүлүһүн тыллаах өрөгөй ырыатыттан, сиэдэрэй оһуордаах мандардаах дуоҕаттан былаахтан саҕаламмат диэн эмиэ бэргэн этиилээххин диэххэ сөп. Уонна дьэ эн санаар туохтан саҕаланар дойдуга таптал өссө төгүл. Иннэ халгы баар дии ол баара уоҕа били туох от быыһыгар күн туга ууга оонньууруттан диэн хаалдар диэн оннук буолара буолуо мин санаабар туох кыраттан суолтата суохтан да буолуо гынан баран онтон хас биирдии киһиэхэ ол сүрэҕэр түгэҕэр сылдьар буоллаа дии ону инньэ өссө туох диэбитим баар ити олох олорон ааһар аналлаах дьиҥ бэйэтин сатаан эппэт диэн Ону курдук эмиэ дойду туһунан өйдөбүл, дойдуга таптал киэҕэ түгэҕэр сытар, ону барытын бу миэхэ бу баар диэн ким да ыһа тоҕо сылдьыбата буолуо диэн Суруйааччы, литератор норуотун көмүскүөхтээх Онон көмүскүүрүн таһан өссө халайыахтаах буолуо. Сөп. Норуотун өйүн-санаатын тутан тун этэргэ дылы сүүмэрдээн илдьэ сылдьан тун кэнникигэ хаалар курдук гына туора эмиэ үлэлээх буолуохтаах буоллаа дии. Олох тупсарыгар туох нааданый билигин тыа иһиригэр, тыа иһирин олоҕун тупсарарга? Мин санаабар отон сүрүн дьарыкпытын үһүтэри уохтаахпыт. Били эмчит да быһыытынан эттэхпинэ да кэнники ыарыыбыт уларыйда, тойоххо мин санаабар аспыт уларыйда. Онтон хитимнээх дии саныыбын инэн өбүгэ үгэһигэр төннүөхпүтүн наада мин санаабар күүскэ. Ити чисто медицинскэй өттүнэн, онтон тыл өттүнэн ыллахха, били норуот сүрүн дьарыга сүттээн тыла эмиэ дьайар. Холобура, ол сүөһүгэ аналлаах мал-сал ааты сүтэр көлүөнэлэр ону билбэттэр. Ол аата тыл сымсаан биэрэр туох эмиэ өрүттээх мин санаабар. Инньэнэн омук уруккуттан ынах кутуругун эрийэн кэлбиппит ону эмиэ хаҥалыы да буоллар то иһин биир ыһыктыбакка дьаһайдьыахпытын наада. Мин көрөрбүн ото холобура биһиги улууспутугар киин дэриэбинэлэргэ сүөһү эстэн бүтэн эрэр. Баар буолан нэһилиэктэргэ эрэ баар. Онно ити чааһыгар эмиэ туора ите дьаһайбаппыт быһалаах кыайан. Эн киин улуустар олохторун дьаһахтарын билэр буолан Таатта, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас оннук буолла дии. Ити ити этэрим барыта баар курдук тыа Уустук балаһыанньа үөскүүр били туох бэйэбит тэйэн иһэбит. Онно дьэ туох гыныахха сөбүй билигин тупсарарга эн санааҕар туох дьаһаллар наадаларый? Дьэ наһаа улахан Ата киһи биирдэ быһаччы эппитэ буолуохтаах бэйэн санааҕар туох диэххэ сөбүй? Онтон этэр биир өттүнэн эмиэ этэллэр дии бу биһиэхэ тыа иһигэр хаҕа хаччы кутуллар туох диэх курдук этэллэр. Эбил бөҕө оҥоһуллар дииллэр. Оттон диэн буолар онно ыччаппытын үлэҕэ үөрэтиэххэ наада быһыылаах мин санаабар. Наар бары бюджекка олоро хатыырбыт эмиэ сыыһа быһыылаах. Туох чэ ити тыа хаһаайыстыбатыгар кутуллар ол үппүт эмиэ эппиэттэһэр курдук туох эрэ дьайыылар наада буолаллара буолуо. Аҥардас ол чэ отунан хааччыйыгын да буолбакка бу тыа иһирин тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар киһиэхэ бэйэтигэр эмиэ туһалаах иҥэмтэлээх диэн өйдөбүлү ханна эрэ биэрэн онотун таһыттан киирэр продукциябытын эмиэ ханна эрэ мин санаабар аччатан бу бэйэбит аспыт күндүтүн оҕолорго даҕаны иҥэрэн дьоннук хайдары үөрэтиэххэ наада. То билиҥҥи оҕолор эттэһибэттэр диэн холобура. Бу туора дьаһал наада быһалаах. Лара тыа киһитэ отон олох дьэ мин сахабын диэн кини бэйэтин күүскэр хананан олоҕун көмүскүөхтээх, салайыахтаах буоллаҕа дии. Инньэ диэххэ сөп буолуо да. Эн холобура билигин оттон бэйэн хаамай күөгэр кэмҥэр сылдьаҕын диэххэ дии. Үлэлиир кэмин. Онон инники былааннартан этэн ааһыахха эрэ. Оттон эмчит быһыытынан биллэн турар үлэн халҕанар. Онтон былааннарын литератураҕа буоллун, саха дьонугар туох туһалааҕы оҥоруоххун, хананаҕын диэн этиэххэ. 18 сыллаахха быыбарга тура сылдьыбытым. Туох Ил боруобаланан онно тон эмиэ ханаабын дьоҥҥо этэ сатаабытым туох диэн бу доруобуйа харыстабылыгар даҕаны билигин ситэтэ суоҕа элбэх онно этэргэ дылы чэ худургуттан барыахха наада хокуоннарын хокуоннары чочуйан чопчулаан биэриэххэ наада бу оччолорго эппит санаам тыа сириттэн эмчит онно итибэмтиэр суох диэн биир өттүнэн туох тыа дьонун тыа эмчиттэрин кыһалҕаларын билбиккэ онно баар буолуохтаах диэн этэ сатаабытым. Аны суруйааччы быһыытынан эмиэ ол тыл өттүгэр үлэлэһиэххэ наада диэн. Холобура мин ол литинститукка үөрэнэрбэр үөрэхпин төлүүргэ били платный үөрэх буллаа. Онно ол көмөлөһүннэрээрибин департамент по расстановке кадров тиийэ дьүппүн эппиттэрэ. Эн чопчу туох үөрэххэ үөрэнэн, туох идэни ылаҥҥын, бу манна ханнык тэрилтэ кэлэргин биллэр буллаан оччо биирдэрэ көмөлөһөр кыахтаах. Балаһыанньабыт оннук тоҕуону сылардаах халыллыбыт балаһыанньа. Дуогабар курдук баар буолуохтаах. Оннук эрэ була көмөлөһөбүт диэн ону ол литератураҕа үлэлиир киһи ханна ол кэлэн ЖКХ үлэлиэ дуу ханна үлэлиэ дуу ону эмиэ ити ментальный соҕус өттүөр эмиэ хокуоннар уларыйыахтарын наада курдук. Холобура билин ити оҕолор үөрэнэ сылдьаллар дии бу эһиил бүтэрэллэр дуу? Эһиил бүтэрэллэр. Тылбаас Ити холобура Хэмэн Данилов ол кэмигэр Союзка председателлиир кэмигэр группаны тэрийэн ыыппыта. Онто кэлэллэрин саҕана хомойуох иһин өлөн хаалла. Инньэ эмиэ ол тылбаас чааһыгар эмиэ охсуу буолбута дии саныыбын. Билигин бу бүтэрэр оҕолор эмиэ ханна эрэ түмэр туора үлэ барыан наада куоттарбакка бу туһанар гына били как раз ол литературабыт тас өттүгэр таххарыгар эмиэ туһа буолуо этэ диэн онно үлэлэһиэххэ наада диэн. Вот онно оттон өссө тугу киһи хайыан сөбө оччолорго эмиэ ол анньыһар депутакка анньыһар бар эмиэ туох диэн ити кадровай өттүбүт эмиэ идэтэ суох диэн этэргэ дылы ол тыа балыыһатыттан топ үүнэн таххыбыт киһи суох уонна оҕолорбут үөрэхтэрин бүтэрэн бары аппарат кэнниэ саһаллар. Ким даҕаны куоракка хаалан ким даҕаны ыарыһа кытта үлэлиэн баҕарбат бу маннык этэргэ дылы илиитин атаҕынан үлэлиир киһи суох. Билин кыдьык хирургия өттүгэр эмиэ би бүтэрэр битиэр 11 быһалаах курс үрдүнэн. Онтон аҕыйах хэттэ дуо аҕыс тыһы буолан үһүө да төрдүө да хаалбыппыт. Хирург идэтин баһылаабыт оҕолор. Ол оннук туох сүтүктээх туох идэ. Ыарахан буолла. Билим буллаана киһи толуйбат. Бүтүн курстан чэ биир икки оҕо буоллаҕына махтал буолар диэн кэпсииллэр. Кыдьыгынна эмиэ то ли социальнай өттүнэн көмүскэл да, то ли сокуон өттүнэн да, туох эрэ эмиэ хамсааһын хамсааһын наада дии. Ону кэтитэ иһигэр эмчит тиийбэт диэн наар ити проблема турар дии. Ону ити хэпкэтэн хуруйааччылары хуруйар диэн уопсайынан айар дьону да ити өйөбүл наада республика таһымыгар эмиэ туспа ити хэпкэтэ оннук дьаһаллар ылыллаллар этэ буоллар диэн бары баҕа санаабыт. Баһылай Харысхал кэнниттэн депутаттаабыт суруйааччы суох дии. Оннук. Верховный Совет депутаттаабыт онто киһи суох дии курдук. Кини оттон Баһылай Оровуна били хаамай кэрчик кэмҥэ те суверенитет иин кэмигэр депутаттаан элбэх үлэни ыытан турар. Оттон кини бэйэтэ туох буолла дии общественнай олох активнай киһитэ олохтон барар да диэбиккэ оннук сылдьыбыта үлэлээбитэ сөп аха Анатолий уонна эн түмүккэ бэйэн саха дьонугар туох диэҥ этэй истээччилэрбитигэр мин санаабар бу билигин уустук кэмҥэ Суруйааччы санаата аны туран эн ити өссө биир эмиэ ыарахан үлэҕэ эмчит быһыытынан сылдьаҕын. Дьэ, туох диэн санааҕын тириэрдиҥ этэ дьоҥҥор-сэргэҕэр? Онтон сүрүн идея диэн туох буоллаа дии. Хааччахтар киһи өйүгэр, миитигэр эрэ бааллар. Дигинэн бу Чэ ол улуустар границаларын даҕаны ылан көрдөххө, ол айылҕа ол границалары билиммэт. Бу, бу мантан бу атын дьоннор олороллор, бу мантан атын дьоннор олороллор диэн онтон отун даҕаны үүнүүтэ күүһүрбэт эбэт кэхтибэт. Инньэнэн киэҥ соҕус көрүүлээх буолуохха наада. Былыргы хахалар алааска олороннор аан дойдуну анаарар дьон буллахтара дии. Ол онтукайбытын ыһыктыбат буолуохпутун наада мин санаабар оннан биир өттүнэн, иккис өттүнэн булана түмсүүлээх буолуохха диэҕэ эмиэ туох дииллэр дии аһары түмсүүлээх омук эстиигэ барар диэн онон бэйэ толкуйа эмиэ тута сылдьыахха наада быһыылаах. Ону оттон орто сүнньүн булан хайда эрэ олохтун дьаһанан олоруохха наада. Иһин биир тиксибит кэммититтэн ханна даҕаны кыайан куоппаппыт. Онон ол бэйэ санаабыт барыта биир хайысхаҕа киирэн туох эрэ түмүктээх туох эрэ сыаллаах-соруктаах буоларыгар бэйэм баҕа санаабын тииймэт. Оннук хаамай сөп орто сүнньүлээх уонна инники сыалбыт диэки саха норуота, саха омуга айаннаан иһиэхтээхпит буоллаҕа дии. Сөп, Анатолий улахан махтал. Кэпсээниҥ иһин. Уонна ситиһиилэри айар үлэҕэр эмчит да быһыытынан эн эмиэ билиниини ылан тураҕын. Хирург высшей категории уонна үтүөлээх туох диэний туйгуна диэн да доруобуйа харыстабылын туйгуна онон өссө төгүл ити иһитиилэрин элбии хаҥыы турдунар Махтал.